Shwmai, enw fi yw Robin, rwy'n swyddog recriwtio myfyrwyr yma ym Prifysgol Aberystwyth. Helo, Elen ydw i a dwi'n astudio Cymraeg proffesiynol. Bydda fi ac Elen yn cymwchu rownd yr cyfleusterau ar campws, a fydd Dafydd fy nghydweithiwr yn eich tywys rownd yr adeiladau academaidd, felly draw at Daf. Yn gyntaf ar y chwith, mae adeilad Hugh Owen. Yn yr adeilad hwn mae'r adrannau academaidd canlynol, Saesneg ac ysgrifennu creadigol, y gyfraith a throseddeg, ieithoedd modern, yn ogystal ag Ysgol Fusnes Aberystwyth. Yna ar y dde, mae'r adeilad gwleidyddiaeth ryngwladol, a dyma lle mae'r adran hanes a hanes Cymru yn ogystal â'r adran gwleidyddiaeth ryngwladol wrth gwrs. Wrth ni fynd o amgylch y campws, fyddewch at adeiladau Edward Llwyd ac Eibers, sy'n gartre i amrywiaeth eang o wyddorau biolegol. Ystyr y llythrennau Eibers yw Institute of Biological, Environmental and Rural Sciences, neu yn Gymraeg, athrofa y gwyddorau biolegol, amgylcheddol a gwledig. Ar y chwith, fe welwch adeilad Llandina, lle dysgu'r daearyddiaeth a gwyddorau daear, yn ogystal â chyfrifiadureg. Yna ar y dde i ni, fe welwch yr adeilad gwyddorau ffisegol, lle dysgu'r ffiseg a mathemateg. Wrth ni ddringo'r bryn, i ni'n cyrraedd adeilad Parry Williams, cartre yr adran theatr ac astudiaethau ffilm a tholedu, yn ogystal â chartref yr adran Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd. Ac ar draws yr hewl mae adeilad P5, lle dysgu'r seicoleg, astudiaethau gwybodaeth ac addysg. Un o'm hoff bethau yn yr Arts Centre yw ymweld â'r sinema yn ogystal â'r digwyddiadau amrywiol sy'n digwydd yn y neuadd fawr. Yn y neuadd fawr, dyna le byddwn ni yn cael ein seremonïau graddio, ond hefyd dwi wedi cael y pleser o wylio Rob Brydon yno hefyd. Mae'r llyfrau amrywiol sydd ar gael yn llyfrgell Hugh Owen yn gwneud ysgrifennu traethodau a gwaith cwrs ychydig yn haws. Mae'r awyrgylch dawel a chartrefol yn y llyfrgell hefyd yn helpu gyda'r gwaith cwrs. Mae cael mynediad am ddim at holl gyfleusterau'r ganolfan hamdden gan gynnwys y gym pan ydych yn byw mewn llety'r brifysgol yn wych. Oherwydd y cyfnod presennol hwn, rydyn ni wedi addasu'r gampa mwyn cydymffurfio â'r rheolau ymbellau cymdeithasol. I ni wedi symud y rhan fwyaf o'n cyfarpar lawr i'r brif neuadd chwaraeon ac wedi gwahanu'r peiriannau ymarfer corff yn briodol. Drws nesaf i'r ganolfan chwaraeon, mae adeilad Carwyn James, cartref yr adran gwyddo'r chwaraeon ac ymarfer corff. Yr unig adran sydd oddi ar y campws yw'r Ysgol Gelf, sydd yn agosach at ganol Aberystwyth. Nawr, fe gewch chi gibolwg o'r arlwys sydd gyda ni o lety gwahanol ar dop y campws, cyn ni edrych yn fanylach ar yr opsiynau llety sydd gyda ni ar draws yr hewl a lawr ar lan y môr.
Dyma opsiwn fforddiadwy i chi ar gyfer dewis eich llety. Mae yna lawer o fwrlwm yn gysylltiedig gyda pentre Jane Morgan a hynny oherwydd natur y teimlad bentrefol sydd i gael yna. Yn sicr, bysen ni'n argymell aros yna. Roedd sawl ffrind i fi wedi dewis pentre Jane Morgan fel ei opsiwn llety yn y flwyddyn gyntaf a wedi joio mas draw yna. Drws nesaf i bentre Jane Morgan, mae Felpen Glais, a dyna ble nes i aros yn fy mlwyddyn gyntaf a'n ail flwyddyn yn Aberystwyth, a roedd hi'n brofiad arbennig o dda i fyw yno. Yn ddios, bysen ni'n eich annog chi ystyried Felpen Glais, gan fod moethusrwydd y lle yn gwneud i chi deimlo'n gartrefol iawn o'r diwrnod cyntaf. Mae golygfeydd godidog llety Glan y Môr yn hollol wych, a mae'r ffaith bod chi rhyw 5 munud i ffwrdd o ganol y dref a'r droed yn rhywbeth atyniadol iawn hefyd. Mae undeb y myfyrwyr yn ganolfan gwych i allu cwrdd â'ch ffrindiau ac i gymdeithasu gyda nhw. Mae'r bwyd a'r diod yn dda iawn yno hefyd. Rydym yn ffodus iawn bod y Llyfrgell Genedlaethol wedi lleoli yn Aberystwyth ac yn adnodd gwych sy'n medru ategu Llyfrgell Hywywen. Diolch yn fawr iawn am wylio, a gobeithio i chi mwynhau'r cipolwg yma o Prifysgol Aberystwyth. Diolch yn fawr iawn i chi, a ni'n gobeithio'n fawr iawn y byddwn ni'n gallu eich croesawu ymlaen i'r campws cyn bo hir.